Ég vil byrja því að bjóða okkur velkomin á þennan fund. Auðvitað er þannig að við höfum viljað gera þetta með öðrum hætti, en ég þarf ekki að útskýra aðstæði fyrir ykkur. Og reyndar er þá svo að kannski það þetta ég fáu góða við þessi ósköp öll eru að við erum að nýta tæknina með þessum hætti sem gefur opnar auðvitað mikla möguleika og kostur við þetta því þurfum við ekkert að fara langa veg. Ég veit að sum ykkar eru fyrir utan höfuðborgarsvæðið. Hugmyndin er þessi að ég ætlaði svona aðeins að opna þetta stóru myndina á hverju við erum að ræða þessi mál og hvað við erum að kynna fyrir ykkur. Og síðan er hérna gott fólk sem mun taka við og síðan eru þetta aðalatriði það að með ykkar athugasemdir og spurningar. Ef við náum ekki að svara þeim öllu núna að þá munum við bara gera það í kjölfarið og þetta verður ekki síðasti fundurinn sem við höldum um þetta efni. En bara það sem við erum í grunn erum að gera, við erum að vinna úr skýslunni saman á útivelli. Og hvað var skýslan saman á útivelli? Það er rauninni að vera að vinna út frá þeirri hugmyndafræði að við Íslendingar, atvinnulífið og við opinbera sé að reyna að vinna eins mikið saman eins og mögulegt er á erlendum mörkum. Á þeim tíma sem að þessi skýsla var skrifuð og í rauninni þessi vinna hóf sem var rauninni bara þegar hóf störf hér í ráðuneytinu að þá er alltaf markmiðið hið sama. Það er á Íslendingar heima fyrir og rífust mikið og það er alltaf leið og við ætlum ekki að hætta því. En við erum 370.000 og okkur veitir ekkit af að vinna sama þegar við erum að keppa út í hinum stóra heimi. Og við allt þetta sem við erum búin að vera að gera, breytingarnar á Íslandsstofu, skýslan til framtíðar og síðan þessi skýsla, hún, það er bara liður í því. Og við erum auðvitað, höfum verið að líta til annar ríkja, sjá hvernig þau eru að gera það, þau ríkja sem að þau gera það best, ná bestum árangri og við ættum að eiga að hafa alla möguleika í okkar fámenna þjóðfélagi að reyna að stilla sama strengi þannig að við náum sem bestum árangri. Og við höfum lagt í rauninni alveg áhersluna frá því að við settum á stað þessa 130 tillögu utanríkisþjónustu framtíðar því að meðal annars var farið til hagsmunaðal og þeir hreinlega spurðir hverju viljið þið breyta í utanríkisþjónustum, hverju ykkar hugmyndir. Það eru mjög mikið af hugmyndunum af þessum 130 sem þar eru komnir frá öðrum aðlum heldur en hér innan húsi. Fengu líka allir í húsinu að koma fram með sínar ábendingar og sá árangur sem við náð, kannski stóru myndinni, er eins og efnaðarsamráð við Bandaríkin, við náum að klára fríverslunarsamningi við Kína og hafi efnaðarsamráð við Japan og tvísköttunarsamningu sömuleiðis. Þar komin fram eftir 25 ár og svo náttúrulega í Bandaríkjunum erum við loksins komin með Íslendingafrumvarpið sem búið berjast fyrir í áratugi og gengur út af það að auðvelda vegabréfsáritanir fyrir viðskipta fólk og fjárfesta í. Og Bretland er auðvitað búið að vera forgangsmál í okkur. Við sjáum ekki fyrir endan á því að við erum svo sem hafði gengið vel fram til þessa en við fögnum ekkert fyrir að við erum búin að loka því. Svo sannarlega hefur lagt áherslu á því að efla viðskiptatengslin við Rússland og það viðskiptin hafi aukist og svo að þeir séu ekki tilbúin til þess að slaka á þeim viðskiptahindrunum sem þeir hafa. Það sama við þegar kemur með ES, að þá eigum við ennþá eftir að ná þó nokkuð í land niður að ná fullu 12% til dæmis fyrir fjárfestingar, svo ég nefni eitthvað í því. En nýjungarna sem við erum að kynna núna eru hlutir eins og viðskiptavakti. Þegar við fórum að staða með skýrsluna saman útivelli þá var markmið okkar þetta að stór auka útflutningsverðmætina því ætlum að viðhalda þeim lífskjörum sem við erum með núna og við gerum þekki öðru sem að selja vörur og þjónustu. Breytingin er gríðaleg á því að vinna var hafin og hún var kynnt og við erum í allt annarri stöðu. Núna er auðvitað bara verkefni að við þurfum að vinna að verðmætasköpun til að þá sérstaklega að taka til atvinnuleysi. Það er algjörlega ljóst að við erum ekki að ná árangri í því að fjölga hér störfum nema við náum að selja til útlanda vörur og þjónustu eins og Íslendingar höfum alltaf gert rauninni frá ómunatíð eða frá landnámi út í það er farið. Og við erum, ein nýjungin er viðskiptavakti.
við og það bara í örstuttu máli, því geti hringt hérna inn allan sólarhringinn í númeri 545-0112 ef einhver vantar aðstoð utanríkisþjónustunnar til dæmis eða vörur festast í höfnum eða einhverju slíku. Það er að mjög mörg að taka og ekki þetta tæma það hvað að vandamál geta komið. Við vitum að í þessu ástandi sem að því miður allar líkur á því að verði eitthvað áfram, að það mun ýmislegt komu. Og fyrirmyndin á þessari viðskiptavakt sem er opinn alla sólarhringinn er einfaldlega borgaraþjónustan og þá sérstaklega heimflutningsátæki sem við fórum í þegar við vorum að koma öllum íslendingum heim hérna þegar þessi COVID faraldur. Og það gerum við með þeim hætti að það eru alltaf einhver vakandi í utanríkisþjónustunni og það er ekki hér á Rauðarárstígnum, heldur er það bara fólk er vakandi á mismunandi tímabeltum. Þannig að þegar að lokar á einu stað þá opnar í annari heimsálfum. Þetta gekk mjög vel upp í þessu átaki sem fórum í til að koma fólkinu heim. Og það er þessi grunnur á hugmyndafræðinni sem að við erum með núna þegar kemur að viðskipta vaktinni. Síðan er hugmyndin sú að fjölga viðskiptafulltrúum og þetta er alltaf að unni í náu samvinnu við Íslandsstofu, lögin Íslandsstofu. Voru gert til þess að skerpa á tækinu Íslandsstofu sem er tækið til þess að atvinnulífið og að því opinbera geti unnið eins þétt saman eins og mögulegt er. Það er ekkert leyndamál að það var mín skoðun að mér fannst þessi hluti vera of hólfaskiptir og í mínum huga er alveg ljóst að Íslandsstofa virkar ekki nema atvinnulífið sér þar í bílstjórasætinu en er samræmingaðili og er til að hjálpa því að nýtt allt það sem við höfum til þess að ná því markmið sem nefndi hér. Og síðan er þetta, það sé alveg sagt að þá erum við að reyna að samfæra fjárveitingavaldi um það að þetta séu COVID-aðgerðir sem okkur finnst vera frekar augljóst af því að við erum ekkert að vinna okkur út úr þessu nefn að auka hér verðmæti en ef að þeir hluti gangu upp að þá erum við að tala viðskiptafulltrúa á Norðurlöndunum og London og París en við sjáum hvernig þau mál þróast. Eitt af stóðverkefnunum núna hafa verið þau að ekki bara að hjálpa Íslingum að koma út til þess að sinna sínum viðskiptum, heldur líka að fá sérfræðinga og aðal í viðskiptalínu hér. Ég fyrir utan Schengen og þá þarf að fara svona í ákveðna tilfæringa með það. Það hefur gengið vel, það er 800 mann sem hefur komið hingað eftir að þessar hömlur byrju og stærstu hluti þeirra er frá Bandaríkjunum, 75%. Og það hefur verið ýmis verkefni, mjög fjölbreytt en til dæmis kvikmyndaverkefni, sjávarútveg og ýmislegt annað. En núna er sú leið sem að þið eigi að fara er í gegnum vef ríkis lögreglustjóra. En ég er ekki svo bjartsýnn að telja að við þurfum ekki neitt að koma að þeim málum og eins og ég segi það er þau verkefni sjá núna að þau eru. Við vitum ekki hvernig mál þróast, það sem við vitum bara er það að það verður nóg að gera hjá okkur öllum til þess að sjá til þess að viðskipti geti gengið fyrir sem eðlilegust hætti. Síðan er annað sem að ég hef lagt mikla áherslu á og það eru þróunar samvinna. Nú er það þannig að fyrir nokkrum árum og það var sér íslenskt að það mátti ekki blanda saman viðskiptum og þróunar samvinna. Það var sér íslenskt og það var ekki í þeim löndum sem við byrjum hvað mest saman. Fólki í þróunlöndunum er nákvæmlega svo við Íslendingar að það vill velferð, það er að hugsa framtíð sinna barna og vill byggja upp öflugt efnahagslíf í sínum löndum. Og ég hef haft það fyrir reglu að fara einu sinni ára og fylgja eftir og fylgjast með þeim verkefnum sem eru ný. Það skiptir ekki máli hvort þeir verður Sierra Leone eða Malawi sem er fátækasta ríki í heimi. Viðbrögð allra eru þeir sömu, við viljum byggja upp efnahagslíf í okkar landi, við byggjum störf og hvernig tengist okkur, jú við höfum bara mjög margt fram að færa í því og við erum búin að vera í áratugi með mjög merkilega starfsemi sem var kallað á skóla Sameinuðu þjóðanna, það er búin að skerpa aðeins á þeim áherslum og heitir núna GRÓ og þar eru fjóri skólar og þar sem við erum með svið sem við þekkjum eitthvað til og höfum eitthvað til að miðla og skólarnir eru þessi. Það er jarðhiti, það er sjávarútvegur, það er landgræsla sem við reyndar erum bara mjög góð í sem kannski gæti meðvitarum og svo auðvitað jafnréttismál sem er útflutningsvara fyrir okkur Íslendinga.
Og bara til þess að setja þetta í eitthvað samhengi, að þú hitaveituvæðing sem við fórum í, sem er einn stærsta græna bylting sem að sést á Íslandi, að ef að menn myndi nýta þau tækifæri sem að í jarðhitanum félast við húshitun, að þá væri ekkert loftslags vandamál til staðar. Og bara til þess að setja það í eitthvað samhengi, að stærsta hitaveita í heimi, sem er unnin í samhengi Íslingu og Kínverja, að minkun á gróðurhúsalofttegund er samsvarandi öllu útstreymi hjá okkur Íslendingum. Sjáum það er ótrúlegt þegar maður skoða það hvað rauninni þjóðir heims eru marga hverja komin skammt að vega þegar þar kemur. Maður geta sagt allt um sjávarútsmálin hjá okkur eða sjávarútskerfið, að það deilir enginn um það, það er sjálfbært og það er stenst alla staðla og ef að það væri til staðar í öðrum löndum, allstaðar annars, þá væri ástandi svo miklu betra. Ég vil vekja athygli ykkar á hlutum eins og NDF sem er norræn samstarfssjóð sem við erum aðila að. Við erum að borga núna 900 milljónir aukalega næstu 10 árin því að þá stækku efla hann til þess að sinna heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna í þróunarlöndunum og þetta er auðvitað eitthvað sem að þið ættuð að skoða og hvernig ítt ykkur. Þetta er nokkuð sem að Bergþóra fer yfir hér eftir sem að verður líka upplýsingar á þjónustuborði í Íslandsstofu. En það er hugsun sú með þjónustuborðinu að fyrirtæki stór og smá geti fengið upplýsingar á einu stað slíka möguleika, ekki bara NDF-sjóðin, heldur sömulegis aukningarsjóð ES. Og síðan erum við með sjóð sem að eru allavega 100 miljónir í, sem heitir Heimsmarkmið sjóður Sameinuðu þjóðanna sem við settum á laggirna vissum síðan og er gagger settur á laggirna til þess að hjálpa íslensku fyrirtækjum og félagasamtökum að athafna sig í þróunarríkjum. Það er búið að auglýsa núna eftir umsóknum og umsóknarfrestur er til 7. desember. Mín sýnir sem er bara þessi að við eigum að setja okkur það markmið að vera jafn góð í því að nýta þetta umhverfi. Ég nefn ekki er Alþjóðabankar sem er önnur stofnun sem við höfum aðild að. Við höfum verið að reyna að vera jafn góð í þessu eins og við erum þegar kemur rannsóknarsjóðum ES. Samkvæmt skýrslu Björns Bjarnasonar, ég man það rétt að þá fyrir hverja krónu sem við setjum þar inn fáum við tvær tilbaka. Það gerist ekki sjálfu sér. Það gerist vegna þess að íslenskir aðilar á þessu sviði eru búin að vinna heimavinnu sem eru mjög góðir í því að nýta þessi úrræði og það nákvæmlega sama getur átt við aðra þá sjóði sem að við höfum að greiðum í og höfum fulla rétt á því að nýta. Og reyndar er það svo að þó við greiðum ekki í það þá höfum við líka aðgang að sjóði Norðurlandana þegar kemur að þessu verkefni. Þannig að hér sé ég fyrir mér að þeir eru sóknarfæri fyrir íslenskt atvinnulíf og það er alltaf mikilvægt en sérstaklega núna þegar að herði svona á eins og við þekkjum. Þarna aftur þurfum við að vinna saman á útivelli og það er okkar markmið að gera allt hvað við getum til þess að hjálpa til og sjá til þess að svo megi verða. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra, ég hlakka til að fá spurningarna frá okkur en ég ætla að gefa henni á Íslandsstofu nú. Já, kæra þakkir og bara gaman að vera með ykkur og okkur langar að taka undir hérna margt af því sem Guðlaugur segir um hversu mikilvægt það er að við horfum til okkar utanríkisviðskipta og utanríkistekna á þessum tímum sem svona leið út úr þessum aðstæðum og til að efla okkur í þessum aðstæðum og það hefur svo sannarlega, við höfum svo sannarlega fundið fyrir því að það er góður stuðningur sem kemur af Rauðalastýrnum úr utanríkisráðuneytinu og áhugi á okkar starfi og það er bara þakkarvert og eitthvað sem við kunnum virkilega vel að meta. Okkur langaði að segja eitthvað frá nokkrum hlutum sem að, við horfum að horfa til núna í því hvernig við tæklum þessar breyttu aðstæður. Það er áhugavert að sinna markasókn fyrir starfsmenn Íslandsstofu sem er vön að vera út á erlendum mörkuðum og þurfa núna miklu leiti að vera að vinna að heiman. Og margir þeir viðburðir sem að við erum vön að sinna hafa fallið niður og ekki alveg fyllilega ljóst hvernig næsta ár mun líta út í þeim efnum. En við höfum lagt okkur fram við að finna nýjar leiðir til að tækla þetta og svo er það þessi nýmæli sem felst í þjónustuborðinu sem að verður gaman að
að bjóða upp á að kynna betur á nýja ári og hérna við sem þetta aðeins að segja ykkur aðeins frá núna. Það eiga að vera birtast á skjánu hjá ykkur glærur og hérna að Guðlaugur myndist áðan á það að við hérna höfum verið í miklum breytingum hjá Íslandsstofu og það var í rauninni mörkun í útflutningsstefna fyrir Ísland á seinasta ári sem var stærsta verkefni okkar á árinu 2019. Stórt atriði þar var að horfa aðeins á okkur og við framkvæmdum stóra greiningu og það sem kom mjög sterkt út í ímyndargreiningum á Íslandi var hversu áfangastaða drífin ímyndin var. Þannig að við vildum hérna, setja það á oddin að finna hérna, nálgun sem að myndi þjóna hérna, öllum íslenskum útflutningsgreinum og helst eitthvað sem að myndi gera það verkum að, hérna, að það væri svona sameiginlegur þráður í þeirri ímynd þannig að það sem væri gert vel á einu sviði væri að nýtast öðrum greinum og við heldum vinnustofur út um allt land og fengum hérna svona hérna innlegg frá fólki hvað það vildi að Ísland myndi standa fyrir og hvað það vildi væri sett á oddinn og það bara gaman að horfa tilbaka og þess vegna hérna sýni ég þessi glæru núna þó að margar hafi séð ráður að það sem við lögðum upp með þá að það hefur í rauninni hérna á þessum tímum stundum þannig að maður horfir tilbaka og segir já ok við þurfum að endurskoða ýmislegt en þetta eitthvað sem við lítum svo í raun á að hafi auki gildi sitt og mikilvægi þessarar vinnu hafi aukist. Framtíðarsýnin okkar, hún kom fram með mjög skýrum hætti að það væri ríkur vilji íslenskra útflutningsgreina að sjálfbærni væri sett á oddinn og Ísland er þekkt sem leiðandi land í sjálfbærni sem að íslenskar útflutningsgreina geti tengt sínar afurðir við og þetta hefur verið leiðarljósið í starfi Íslandsstofu síðustu misserina að hérna að leita eftir þessum sögum og segja frá þeim og hengja betur saman hvernig það sem gert á einu sviði geti nýst til kynningar á því sem gert annars staðar. Og sömuleiðis þá mörkuðu við stefnumarkandi áherslur fyrir íslenskar útflutningsgreinar til að hérna, svona skipuleggja aðeins starfið okkar betur og vinna það betur saman. Og þetta hefur svo sannlega reynst okkur vel núna á þessu ári að skipuleggja það hvernig við ætlum að hérna, segja frá okkur, hvernig við ætlum að koma fram. Og ég ætla að fá að renna bara hérna yfir nokkuð verkefni og sýna ykkur hvernig við höfum verið að vinna og hvað við höfum verið að gera, bæði að byggja ofan því sem fyrir er, en líka ný verkefni. Og stórt verkefni hjá okkur á árinu sem að hérna, fá núna nýli lofti er sameiginleg neytendamarkaðssetning á íslenskum sjávarafurðum. Og þetta er verkefni sem fór í lofti núna í Bretlandi nýverið og einhver ykkur kunna hafa séð en eðli málsins samkvæmt að höfðu Íslendingar ekki í hérna, þessum markhópi fyrir þessa birtingar. Þannig að stundum ferða framhjá fólki hvað er verið að gera en við hvetjum ykkur eindregið til að hérna, kynna ykkur hérna, þessi verkefni og kíkja á þessi síður og hérna inn á fundinum eru sömulegis margir þeirra fagstjóra og verkefnastjóra sem keyra þessi verkefni þannig að það er velkomið að spyrja nánar út í þau á eftir. Hér sjáum við hérna Egil Ólafsson sem að tóka sér hlutverk Father Fishmas í þessari herferð. Og hérna að öðru leiti er annað stórt verkefni sem við höfum verið að vinna með er íslensk kvikmyndagerð. En þar hefur verið sérstaklega ánægjulegt að segja frá því að Íslandi hefur að miklu leiti tekist að halda áfram að taka við kvikmyndaverkefnum í gegnum þessa tíma og það er með góðu samstarfi við stjórnvöld sem að það tókst að finna reglur á milli fyrirtækjana og stjórnvalda með tilstuðlan hérna allavega í hérna með góðri aðstoð Einars Hansen sem vinnur hjá okkur í Íslandsstofu og fer fyrir þessu filmin Æsland verkefni að menn komu sér saman um vinnureglur sem þóttu virka þannig að það væri hægt að taka á móti erlendum kvikmyndaverkefnum og halda áfram tökum á Íslandi. Og það vakti mikla athygli víðum heima en tíma var Ísland eitt af tveimur löndum í heiminum þar sem að hægt var að stunda kvikmyndaframleiðslu. Þá hefur þetta líka verið hérna góður tími fyrir hérna íslenska hestin sem að hérna það tók einhver stjórn á kynningunum minni þannig að ég þarf að reyna að ná henni tilbaka. Já, næsta verkefni er síðan hérna náttúrulega saman í sóp sem hefur verið stóra ferðaþjónustu verkefni okkar. Við höfum verið að leggja okkur fram við að viðhalda áhuga ferðamanna á Íslandi og reyna að láta sér dreyma og það er hérna þessi herferð náttúrulega hlaut mikla athygli bæði innanlands og utan og hefur
og verður áhugavert að sjá hvernig hún kemur til, en hún tengir í þetta að hérna, fólki kann að líða illa í kófinu og við vonum til að þau láti sér dreyma það að vera á Íslandi og koma til Íslands þegar ástandinu líkur yfir. Þarna fann íslenska hestin, hann hefur líka átt góða tíma en það að verða eftir því sem ég best veit met ár í útflutningi á íslenskum hesti, á íslenskum hestum og hérna og Horses of Iceland verkefni sem að Íslandsstofa hefur unnið í samvinnu við atvinnuvegaráðuneytið og íslenska hestamenn og svo sannarlega hérna tekist vel til í að auka áhuga hið ytra á íslenska hestinum og það sjáum við núna og svo sannarlega Björki búa þessum tímum að þessi grein sem að bæði þá í rauninni skapar útflutningstekjur en líka vekur alveg gífurlegan áhuga á áhugamönnum um hestamennsku að koma til landsins og ríða út í íslenskri náttúru. Þá höfum við verið að voru tilkynntar nýverið nýjar aðgerðir sem að liðka til fyrir erlendum aðilum að geta flust tímabundi til Íslands og unnið frá Íslandi ef að þeir telja að þeir vilja taka smá hvíld frá eigin dvalarstað og þurfa ekki lengur að mæta skrifstofuna, þá sé alveg eins hægt að vinna frá Íslandi. Við vorum hafðum einnig verið að vinna fyrir með íslenskum tæknifyrirtækjum sem að hafa lagt gífurlega áherslu á það að geta laða til sín erlenda sérfræðinga sem að skilja eftir sig þekkingarspor hjá íslenskum iðnaði. Þannig að hér er af ýmsu að vænta og verður gaman að byggja ofan á þessu og það er svo áhugavert í samtölum við útlendingar sem koma hingað að heyra hvað þeir eru þakklátir fyrir að búa í Íslandi og hvernig þeir sjá margt sem að við sjálf teljum jafnvel sjálfgefið við sem ótrúleg lífsgæði og inntakið í þessari kynningu er fyrst og fremst sko þessi forréttindi sem að fólk finnst felast í því að fá til hér íslensku samfélagi og núna ég að nota þeirra orðin en ekki mín en við höfum verið að vinna að myndböndum og fleira sem við hlökkum til að sýna ykkur fljótlega. Þá er það líftæknin sem hefur svo sannlega vakið athygli á Íslandi á þessum COVID-tímum en hér hafa fagstjóri Íslandsstofu, þar Jarlfrúður og Erna sem eru báðir enn á fundinum í samstarfi við utanríkisráðuneytið og viðskiptaskrifstofuna í Bandaríkjunum skipulagt ótrúlega flottan viðburð sem var hér fyrir vikunni sem var verið að kynna þá Ísland sem ríki þar sem er giftusamleg gróska á sviði líftækni sem er áhugaverð fyrir erlenda fjárfesta og þetta hefnaðist vel og er gott dæmi hvernig í staðinn fyrir að fara erlendis á ráðstefnur að núna getum við bara búið fólki til að heyra af Íslandi heimistofu og við höfum verið með fleiri svona viðburði af þessi tagi en þetta eru dæmi þessi nýmæli sem er að verða sífellt algengari nú eins og þessi fundur og virkar líka vel að gera á milli landa og við hlökkum til að halda áfram að þróa. Að lokum er það listin og vona að hlakki til þessum helgina að geta stillt inn en það verða tónleikar frá Reykjavík, sem sagt COVID-útfærslan af Iceland Airwaves sem verður streymt frá Íslandi og það sem er náttúrulega einstaka þessu sinni er að flestir okkar stærstu og frægustu listamenn sem eru vanir að vera út allan heim að þeir eru flest allir saman komnir hér heima þessa myndir. Þannig að uppstillingin af þessu sinni verður svona mjög mikilfengleg og góð samblanda af þessum stóru nöfnum og ungum upprennandi listamennum. Þannig að þetta eru svona nokkuð dæmi hvernig maður sinnir markasók þegar maður kemst ekki út á markaði. Og auðvitað bara nokkuð dæmi en okkur langaði einhver síður að svona aðeins að renna í gegnum þetta. En svo er það málmálana sem er nýja þjónustuborðið okkar sem er verkefni sem við hlökkum mikið til. Við gengum frá endanlegu fyrirkomulagi, við vitum ekki sáðan þetta fyrir tæpum mánuð síðan og degi setna þá var sett auglýsing í blaðið eftir fyrsta svona sérhæfiða starfsmanni þjónustuborðsins sem við hlökkum til að bæti hópinn vonandi bara á næstu tveimur vikum og við sjáum síðan fyrir okkur að eiga samtöl við ykkur við á viðskiptaþróunarsviði hjá Íslandsstofu og fleiri starfsmenn sem og þessi nýja aðili sem verður í forsvari fyrir verkefni á næstu dögum og hvetjum bara endilega þá sem eru áhuga samir að hafa hugmyndir til að heyra í okkur og taka spjallið.
en rétt til að fara betur yfir fyrir ykkur þeir sem að hérna hafið ekki heyrt af þessu að hérna að eins og Guðlaugur kom inn á þá hérna margir sjóðir sem að fyrir tilstuðlan stjórnvalda verið fyrirtæki hafa aðgang að og geta svo sannlega margir þeir að sinna ýmiskonar hérna uppbyggingar verkefnum hvort sem innan Evrópu eða í þróunarlöndum og þarna eru heilmikið tækifæri fyrir Íslendinga til að komast jafnvel í samstarf við erlenda aðila og fá til þess stuðnings en við vitum það að hérna það verið að vinna þessi mál víða innan stjórnsýslunar og hérna oft erfitt að fá yfirsýn yfir hvaða hérna verkefni að ræða í hvaða sjóði getur sótt hversu mikil fyrirhöfn að sækja þetta og við vitum það að hérna ein verðmætasta fjárfesting flestra fyrirtækja tími starfsfólks þess. Þannig að það sem að okkur langar að gera með þjónustuborðinu að lækka þessar aðgangshindranir, að aðstoða við að koma öllum upplýsingunum saman á einum stað, að geta aðstoða við þessa grunngreiningarvinnu á því hvaða tækifæri kunna henta hverjum á einum og að sömu leiðis að segja frá því sem síðan vel gert og vel tekst til að hvetja aðra áfram til dáða og fjölga tækifærunum. Þetta höfum við séð vel gert á hinum Norðurlöndunum, þar sem að vel fjárfest í því að búa til tækifæri í gegnum þessa sjóði og við teljum að þetta sé fjárfesting sem muni skila sér bæði hérna, fyrir íslensk fyrirtæki og líka bara í hérna, aukvöngdán í hagkerfinu sem þetta nýtist okkur öllum. Þannig að þetta voru punktarnir sem okkur langaði að koma inn á núna. Við gerum síðan ráð fyrir að hérna, halda ítarlegri kynningafund eftir áramót þjónustuborðið þar sem við förum onni í einstök atriði en okkur langaði að segja ykkur frá þessari vinnu núna og eins og ég segi, hvetjum þá sem að hafa sögur að segja eða þá sem að eru áhuga saman um verkefni bara eindreið til að taka spjallið og síðan verðum við búin að hérna, opna formlega á nýju ári. Takk fyrir þetta, Bergþóra. Þetta mjög upplýsandi og gott og þá það ætla ég að hleypa honum Halldór Benjamíni að sem ætla að bæta hérna ýmsu við en bara þið getið byrjað strax og það ekki verra ef þið eru með fyrirspurnir að setja þær inn á spjallborðið. Og aftur þurfum ekki að tæma það allt saman núna en það ætla að hjálpa til ef við komið fram með það sem fyrst. En gjörðu svo vel Halldór Benjamíni. Já, takk fyrir það og takk fyrir boðið að fá að vera með ykkur hér í dag. Það nú alveg ótrúlegt að sjá að það hafa verið svona í kringum 110 til 112 þáttakendur á þessum fundi sem algjörlega frábært. Og ég held að sýni þann áhuga sem að á starfi Íslandsstofu og utanríkisráðuneytisins og hvernig þið getið stutt við íslenskt viðskiptalíf. Fyrir þá sem trúa á tilviljanir og ég ekki einn þeirra, þá vill svo skemmtilega til að þáttakendafjöldin 112 póstnúmerið í Grafavogi. Það þekki mér alveg með ólíkjutum. Núna erum við í Seljahverfi sýnist mér sem afskaplega gott líka, 109. Mér langar að byrja því að leggja þess út frá bara orðum ráðherra í stuttum inngangi hans sem varðar það að það sé alltaf einhver vakandi í utanríkisráðuneytinu. Ég og starfsmenn okkar hér á Samtökum atvinnulífsins höfum á undanförnum árum átt afskaplega mikil og gagnleg samskipti við utanríkisráðuneytið á mjög mörgum levelum, allt frá ráðuneytinu niður yfir til sendiherra víða heiminn og eins fjöldamargra starfsmanna ráðuneytisins. Og ég held að sé ekki nógu gott að orða þetta með þeim hætti að það sé alltaf einhver vakandi í utanríkisráðuneytinu. Heldur eru þau líka vakandi fyrir tækifærum og ég hef stundum sagt og held að margir geti tekið undir það sjónarmið að í frumkvæði sé falið mikið vald og mín upplifun er sú að það sé svona einhver policy eða svona kúltúr innan utanríkisráðuneytisins að vera svolítið svona proaktív í sinni nálgun. Ég get tekið fjöldamörg dæmi af því. Bæði ráðherra og Bergþóra hafa farið yfir þær breytingar sem að orðið hafa á Íslandsstofu og Samtök atvinnulífsins og okkar aðildarsamtök og eins fyrirtækin sem standa að baki okkur lögðu mjög ríka áherslu á þessa breytingu á sínum tíma sem ég til að hafa ekki bara verið tímabær heldur að hún hafi heppnast einstaklega vel. Auðvitað það þannig að tíminn mun leiða í ljós hversu mikið gæfuspor þetta var, en ég sé það frá mánuði til mánaðar og misseri til misseris að Íslandsstofa og þau verkefni sem að Íslandsstofu eru falin, að hún er sífellt að styrkja stöðu sína, ekki bara innan stjórnsýslunar, heldur einnig bara gagnvart útflutningsfyrirtækjum okkar, bæði þeim stærstu
og ekki síður sprotunum okkar sem við bindum miklar vonir við til framtíðar. Ég held að þetta frumkvæði hafi komið mjög bersýnilega í ljós til dæmis við gerð fríverslunarsamninga og ég hef ekki tölu á því hversu mörg símtel eða fundarboð ég fengi frá utanríkisráðuneytinu undanfarin 2-3 ár að annars vegar að hitta starfsmenn eða ráðherra á smærri fundum til að fara yfir einstaka atriði sem að verið er að ganga frá. Nú eða hitt þar sem að fjöldi fyrirtækja á okkar vegum hefur á frumkvæði utanríkisráðuneytisins farið á fund með ráðherra eða starfsmenn ráðuneytisins þar sem að þau hafa treyst okkur fyrir stöðu mála og viðkvæmum tímapunkti og kallað eftir í raun athugasemdum okkar og viðbætum inn í það ferli sem hefur verið í gangi hverju sinni. Þetta segir miklu meira en einhverja sögu að tikka í einhver box. Þetta segir sögu breytt vinnubrögð sem í mínum huga eru til fyrirmyndar og eru miklu líklegri til langs tíma til þess að skila árangri, ekki bara fyrir samfélagið eða atvinnulífið, heldur bara landið í heild sinni. Og ef við veltum aðeins fyrir okkur hvernig atvinnulífið ráðuneytisins, þá er það og þau verkefni sem að utanríkisráðuneytið hefur á sinni könnu að mörgu leyti leggur grunn að þátttöku Íslands í alþjóðlegu viðskiptalífi. Og við sjáum þetta sennilega núna með beinni og sterkari hætti en nokkur sinni fyrir á umliðnum árum að það eru vendingar sem orðið hafa í kringum Brexit og það eru breytingar sem getur orðið samhliða á utanríkisviðskiptum Íslendinga að þétt samstarf atvinnulífsins annarsvegar og utanríkisráðuneytisins hinsvegar hefur einhvern veginn kristallast í nálgun utanríkisráðuneytisins í þessum fríverslunarviðræðum. Og sem dæmi höfum við fundað núna nýverið með fulltrúum okkar stærstu fyrirtækja og aðildarsamtaka stöðu þessara viðræðina og ég hugsa að þetta sé 50 eða 70 fundurinn málið og ég vil bara hrósa bæði ráðherra og starfsmönnum utanríkisráðuneytisins sérstaklega fyrir þetta. Viðskiptavaktin sem svona að taka á sig mynd mikilvæg viðbót og ég held að við horfum inn í skýrsluna saman á útivelli sá stundum er fólk heppið en það er mjög algengt að þeir sem séu duglegir séu heppnari en aðrir. Og auðvitað sá enginn fyrir þennan COVID-faraldur en ef við lítum í baksýn í spegilinn þá getum við eiginlega fullyrt það að eiginlega flestar þær breytingar, eiginlega 100 talsinn sem þar voru taldar upp, að það er að talað mjög vel inn í þetta tómarúm sem við sjáum að hefur myndast samhliða þessari útflutnings- og atvinnuleysiskreppu sem við stöndum frammi fyrir. Það er nefnilega þannig að þegar útflutningstekjur þjóðarinnar hrynja 10% í einu vebfangi, þá gefur eitthvað eftir. En ég vil meina viðbragð utanríkisráðuneytisins og það er breytingar sem búið var að gera þar innanhús á verklagi og nálgun hérna utanríkisþjónustunnar. Það við tala mjög vel inn í þetta tómarúm eða þá stöðu sem við erum að glíma við núna. Og það oft þannig að þegar svona vendingar verða eins og núna, og ég ætla nú ekki að hafa þetta mikið lengra, að svona vendingar sem kreppa eins og þessi COVID-kreppa hefur kallað yfir okkur, þá hefur verið að endurskoða margt, en utanríkisráðuneytið er á mörgu leyti í öðrum sporum en flest önnur ráðuneyti og stofnanir samfélagsins, þar sem að þessi endurskoðun henni var í raun lokið og byrjaðar hrindin í framkvæmd. Þannig að ég hygg að staða utanríkisþjónustunnar til framtíðar sem er trygg og ég get fullyrt það að velvilji atvinnulífsins í garð utanríkisþjónustunnar hefur sennilega sjaldan verið meiri en nú stundir og sér í lagi erum við afskaplega ánægð með þar breytingar eins og ég nefndi í upphafi míns máls sem að náðst hafa fram á Íslandsstofu sem hafa þrátt fyrir allt ekki gert neitt annað en að styrkja þessi bönd sem að ríkja á milli atvinnulífs annarsvegar og utanríkisráðuneytisins hinsvegar. En svona til að koma spurningunum á stað þá held ég að sé mjög áhugavert að beina þeirri spurningu til ráðherra hver séu þessi næstu skref í þróun utanríkisþjónustunnar. Núna hefur þessi skýrsla litið dagsins ljós og búið að vinna eftir henni nokkra missera skeið og spurningin er hvaða tækifæri sjáum við til þess að þétta enn frekar samstarf atvinnulífs og utanríkisráðuneytisins og þjónustunnar til framtíðar. Þessum orðum sögðum þakka ég fyrir mig í bili. Já, ég vil nú tækifæri og þakka Halldóri fyrir hlý orð í okkar garð og okkur þykir mjög vænt að heyra það að það sé vel tekið í það sem að við erum að gera. Og ég, að því hann beindi hér beinni spurningu til mín að það tengist það í rauninni öllu því sem hann var að segja. Því að ég segi það alltaf að við í utanríkisþjónustunni gerum eiginlega ekkert ein. Það er eiginlega bara mjög lítið sem við gerum ein.
annarkvort þegar ég samstarfi við önnur ráðuneyti eða sem að ég tel nú ekki minna mikilvægt, kannski mikilvægast í samstarfi við atvinnulífið. Og þegar að framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins spyr um næstu skref, því það er rétt að til dæmis skýrslan utanríkisþjónustu framtíðar var með númeruðum tillögum og akkur var númeraðar vegna þess að við ætlum að framkvæma þær og það var ákvörðun líka að framkvæma að því á leiðinni breytast hlutir og það er fáið tillögur sem að við höfum ekki klárað að það er einhverjar ástæður á bakvið það sem að tekja afstöðu til. En vegferðin varandi þróunna í utanríkisþjónustunni að það er ekkert leyndamál að það er raunin að leggja upp náhersla á þessa samvinnu. Og ég, að því ég er nú búin að vera í þessu nokkuð tíma, að svo ég segi bara svona praktískt dæmi hvernig ég sá þetta fyrir mér, er bara þegar maður sér félag okkar í bæði á Norðurlöndunum og sérstaklega þegar í fríverslunarviðræðunum erum við samstarfi EFTA. Þá er það ekkert leyndamál að mér fannst bæði áhugavert og raunin aðdáunavert að sjá hvernig Svisslendingar nálgast fríverslunarviðræður. Vegna þess að það er alltaf samtal á milli utanríkisráðuneytisins, því utanríkisviðskiptaráðuneytisins og atvinnulífsins. Þar eru menn meta menn bara það, hvar eru sóknarfæri fyrir atvinnulífið og hvert og síðan sækja menn þangað. Og ég tel að það getur vel verið að þessi komið tíma það að við förum aftur í aðra vinnu til þess að meta það hver næstu stíg, hvað næsta á að gera. En það verður hins vegar aldrei gert öðru sem svo að atvinnulífið komi með beinum hætti að því og eins og við gerðum líka í síðustu skýrslu til þess að raunin segja sko því að við með fullri virðingu fyrir okkur ef við setjum hérna ein hérna inni og erum að meta það hvert íslenskt atvinnulíf eigi að fara, að þá er mjög holur hljómur í því ef að þeir sem að eiga framkvæma verkið sem er atvinnulífi sé ekki með beinum hætti þáttakendur í slíkum áherslum. En núna er út af þessu sem að góð gera, ef við talum bara svona skammtímamáli, þá er náttúrulega bara stóra máli að þetta, hvernig ætlum við að auka verðmætin eins hratt eins og mögulegt er, skapa störf eins hratt eins og mögulegt er. Það er ekki bara skammtímaverkefni, það er líka langtímaverkefni. Og þá er núna, er rauninni bara hvernig mun okkur ganga eftir að við erum búin að búa til og fara í þessar breytingar sem við erum búin að fara í. Halldóra og Bergþóra fóru ágætt yfir breytingan á Íslandsstofu. Núna bara kemur það í ljós hvernig það mun virka þegar að við erum komin á stað. Sama, og það er kannski nýju lendunar, finnst mér vera þróunar saman. Ef við sjáum breytingarnar á, og það er maður undirliggjandi í breytingunum líka, að það sem er búið að gerast og mun gerast er það að sú heimsála sem við tilherum og erum kannski lagt mest áherslu á, að hún er það, vægi hennar er að minnka mjög mikið bara nú þegar og í nánustu framtíð. Og það þýðir það að aðrir staðir og aðra heimsálfur eru þar sem sóknarfæri verða. Og ég er ekkert viss um að við höfum verið að líta sérstaklega til Afríku, svo sannarlega eitthvað Asíu, en og í Ameríku, Norður-Ameríku eru á mínu áliti bara svæði sem að við erum og tækifæri sem við erum ekki að nýta. Þannig að núna varandi svo næstu skrefi þessu, að það er hvernig gengur okkur að nýta þau tæki sem höfum til þess að nýta þessi tækifæri. Ég mani getið því að það hefur rætt mikið um þau tækifæri sem íslensk atvinnulíf hafa til dæmis í þeim löndum sem eru skilgreind sem þróunarlönd. Þar eru millistéttirnar að vaxa alveg gríðarlega og annarkort munu, það munu einhverju selja þeim vörum og þjónustu, annarkort verður það við Íslendingar eða einhverjir aðrir. En það er nákvæmlega sama og segjum Asíu. Þannig að það sem við lögðum upp með á sín tíma var samstarfi við atvinnulífið, reyna að hjálpa til að nýta þau tækifæri sem eru á því sviði. Og við sáum ekki COVID fyrir, en COVID þýðir það að við þurfum ekki ennþá meiri kraft í það heldur en nú er orðið. En það gerum við ekki ein. En ég verð að viðkenna það að ég, nú, svika lánar undir ekki tækifæri engin tilviljun því að það eru 112 á fundinum, það er bara Halldór og algjörlega með það. Þó að mér finnist í rauninni að besta sem að, eitt af besta sem kom fram í hans máli var það
þeir sem eru duglegir þeir eru allir hefnir en aðrir og ég held að það getur nú verið það sem ætti að standa upp úr þessu fundi en engin spurning sem komið hérna á vettum. Ég sé mjög mikið af fólki sem þekki sem allir mjög duglegt að spyrja en það framsögan bara með þeim hætti að hún svarar öllum spurningum. Það er alveg nýtt. En ekki það, ég get alveg haldið áfram að tala, það ekkert mál. Ég get svo sem, það eitt sem að þú nefndir áðan, sko, varðandi þróunarsamvinnu og við erum svo sem rætt þetta oft við starfsmenn utanríkisþjónustunnar og eins á vettvangi Íslandsstofu. Ef við berum saman sko, þróunarsamvinnu í fortíð á Íslandi og þróunarsamvinnu eins og Norðurlöndin hafa praktiserað hana svo áratugum jafnvel skiptir og þú komst aðeins inn á þetta í upphafi þíns máls, þá hefur verið Já, ég veit ekki hvernig best að orða þetta, en eins og Íslendingar hafa verið feimnir að tengja þetta viðskiptum með beinum hætti, en á sama tíma er það ekki undantekningin heldur alger regla í öllum þeim löndum sem við miðum okkur við. Það að segja að fyrirtæki landsins taka þátt í að þróa verkefni í þeim löndum þar sem að þróunarsamvinna á sér stað og smám saman annarkvort ná að festa rætur þar eða miðla þekkingunni beint til heimamanna í gegnum þennan kanal sem eru þá fyrirtækin sem hafa eitthvað fram að færa. Það væri, held ég, áhugavert fyrir marga hérna að heyra þeim sýn þína á þetta og hvaða sem við þurfum að gera betur til þess að komast á áþekkan stað og til dæmis Norðmenn, Danir og Svíar sem hafa allar þær þjóðir hafa náð miklum árangri í þessu og ég heyri það á þeim vettfangi sem að ég sit á sem eru í raun systur samtaka atvinnulífsins á Norðurlöndunum sem eru gríðarlega stór og öflug batterí sem eru í nánu samstarfi við utanríkisráðuneyti allra Norðurlandanna að þetta svona einn af þeim áherslu punktum sem að þessir aðilar hafa lagt á umliðnum árum og jafnvel áratugum og er gaman að heyra sín ráðherra á þetta. Já, takk fyrir þetta. Sko, það eru, mér finnst ágætt að segja bara söguna þegar ég fór á minn fyrsta fund með utanríkisráðherrum nokkra Afríkuríkja sem haldið var að frumkvæði Dana í Kaupmannahöfn. Og þú nefnir réttilega að þetta var einhver lína að það mætti alls ekki blanda þessu sama hérna þegar komið íslensku þróunarsamvinnu og það kannaðist bara engin við það. Og þegar fulltrúar Afríkuríkjana heldur ræðu, þá var það gegnugangandi almennt að þeir sögðu setningar eins og þessar í want trade, not aid. Og ég fór að held ég ágætt yfir það að þau eru bara svo við og þau vilja byggja upp sitt efnahagslíf og þú finnst hvað eigum við að gera til þess að komast á sama stað á Norðurlöndi? Mín afstaða bara mjög, sýni mjög skýr. Læra þeim. Við skulum ekki reyna að finna upp hjólið. Það löngu búið að finna upp hjólið og við skulum ekki fara að reyna að gera þetta með einhverjum afturum hætti heldur en allir aðrir. Það búið að gera fullt af mistökum á leiðinni. Og þetta ekki eitthvað einfalt mál. Þetta það þannig að við getum sagt að svona stærsta ógnin inn í vanþróuð stjórnkerfi í þessum löndum og allra handa vandamál sem að því tengjast. Það eru hins vegar dæmi það sem hefur gengið vel. Og ég held að við ættum ekki að reyna að við erum ekki að fara að borða fílinn í einu bita. Þetta snýst litla bita. Þetta snýst að finna sko nitsurnar sem að eru til staðar, þar sem eru hægt að vinna með fólki á vettvangi, heimamönnum sem að er lykillinn að þessu og það sem að mér fundist þróunarsamvinna hjá okkur hafa gengið í það heila mjög vel að ná þeir markmiðum sem hún er lagt upp með. Þar er að þannig að menn eru að vinna með svæðum, minna með ríkisstjórnum, reyna að koma sér og ná tengingu við þarna fólk sem eins nálægt grasrótinn eins og mögulegt er. Það er skynsanlegt. Og en það er sama að þau eru að gera þegar að kemur að atvinnulífi. Ef við skoðum skýrslur og úttektir til þessum með sjávarútveginn, þá bara horfum við bara á endalaust tækifæri. Og við erum á Íslandi, við erum með mjög mikinn þarna, fjölda fólks sem hefur mjög góða þekkingu af þessu gert þetta í ár og áratugi. Og það væri gott ef við ætti að nýta reynslu þess að því. En þetta er ekki bara bundið við jarðhita og sjávarútveginn. Við erum að sjá til dæmis í útdeilingum í þessum sjóðum. Að þá erum við að sjá fyrirtæki sem eru á allt öðrum sviðum sem sjá möguleika í því. Og það nákvæmlega sjóðurinn sem ég var að vísa í heimsmarkmiðssjóðurinn okkar
hann með nákvæmlega sömu hugmyndafræði eins og samfélagur á Norðurlöndunum. Við vorum ekki að finna þetta upp. Við erum algjörlega að ljósita eitthvað sem hefur verið gengið vel á Norðurlöndunum og reyndar var þannig að það var hópur sem að skoða þetta sérstaklega og hann fór og hitti fulltrúa á öllu Norðurlöndunum þar sem hann hreinlega var bara spurt hvernig getum við lært af ykkur og það er það sem við erum að koma hingað en þetta er nýtt fyrir atvinnulífinu og menn eru svona aðeins að fara á stað og það hefur verið svona jafnt og þétt verið aukast umsóknar í sjóðin en þetta er einna kannski fáum sjóðu þar sem að við höfum ekki náð að útdeila öllu því sem þar er en það mun vonandi breytast. En þó Sigfússon var búið að byggja orðið. Takk Úlfur, takk fyrir fínan fund. Mér langaði að nefna hér, í fyrsta lagi vil ég taka heilsugar undir með Halldóru, þar sem að ég hef verið mjög ánægð með varðandi utanríkisráðuneytið, er að það er einhver snerpa sem að er að hjálpa okkur mjög mikið í nýsköpunargeiranum líka. Það er verið að svara okkur fljótt og það er áhugi fyrir því að hjálpa til. Heimsmarkmiðasjóðurinn fannst mér algjörlega brilljant setup, mjög svipað á það sem við séð í tækniþróunarsjóði, það sem verið að hvetja til samstarfs og það er að ganga mjög vel. Ég samt hef smá áhyggjur af því að fyrirtækin okkar í samanburði Skandinavíu, eins og í matvælageiranum, þar sem við erum náttúrulega búin að sjá meiri fjölgun á matvælafyrirtækjum, matvælafrumkvöðafyrirtækjum en nokkru sinni í sögunni, þau eru öll langflest mjög veik burða. Og það er ólíkt Skandinavíu sem eiga mjög mikið af mjög öflugum alþjóðlegum matvælafyrirtækjum. Og við þurfum einhvern veginn að komast í að hjálpa þeim. Og það er eitt sem ég tek eftir þetta sem að mér fyrir sjóðirnir hafa gert og það er að þeir hafa náð að hjálpa fólki að vinna saman. Því það er mjög erfitt að ætla þessum fyrirtækjum þó að þau halda þessi sniðut að fara út með eina vöru, hitta viðskiptafulltrúann úti og byrja að vasast í þessu. Það er bara ekki að ganga upp. Þannig að mér langar að sjá bæði Icelandic vörumerkið nýtt með einhverjum hætti inn í þetta, einhverju hvata til þess og að Íslandsstofa sé með einhverja ennþá sterkari hvata til þess að fá þessi litlu fyrirtæki til þess að vinna saman. Við erum að vinna einhverja stærstu sigra núna í tæknigeiranum í sjávarútvegi að hluta til vegna þess að tækniþróunarsjóður hefur hvatt fyrirtæki til að vinna saman. Fyrirtæki sagt þess sem ég held að myndi aldrei vinna saman, hafa náð saman eða þess að tækniþróunarsjóður hefur hvatti til þess og nú heyrum við að heildstæðum lausnum Íslendinga í millidekkjum í hönnun skipa og fleira. Við þurfum að láta þetta nást komast inn í fleiri geira. Takk fyrir. Ég get nú bara tekið undir þetta í Þóri. Ég held að allt það sem að þú nefndi þetta sé rétt og þegar við tala þessi að við séum með svona lítil fyrirtæki sem mætti vera sterkari. Ég held að það sé nú bara almennt að það er eiginlega öll fyrirtæki á Íslandi lítil og þá er eina leiðin til þess að styrkja nú það er að vinna saman og það er uppleiki í þessu. Og ég held að þetta er bara góðar ábendingar sem við þurfum að vinna út hvernig er hægt að íta ennþá frekar undir þetta. Mín upplifun er sú og maður finnur það nú svo sem allstaðar bara sem Íslendingur og þeim vett okkur sér að við erum hvergi risa sko. Það er helst að maður fer að hitta þarna vinn okkar í Færeyjum sem maður finnur aðeins fyrir þeir sem maður fer að heyra það að við séum stórir sko en það er nokkurn veginn. Og ég nefndi einhver nokkur lönd í viðbót en það sem að styrkur okkar er, hann er margvíslegur og það sem við erum stór, svona, ég getum við sagt að við séum sjávarútvegi, við erum stór þegar kemur að þekkingu í jarðhita og hann liggur víða. En ef að við erum ekki algjörlega á tánum og setjum okkur markið hátt og nýtum þá þekkingu sem hér til þess að halda áfram í fremstu röð, þá liggur alveg fyrir að við verðum aftur, munum dragast aftur. Við vorum lengi framan af þannig og ég vona að það hefur breyst, þannig svolítið sem ég kom að því að við vorum til þess ekkert að heyrðum það að halda einkaleyfum fyrir einhverju sem að við vorum búin að finna upp og höfum það alveg á hreinu að við skulum ekkert vera bláeyg að þegar menn er að sjá þessa miklu möguleika, til dæmis á því sviði, að þá er ekki þannig að menn séu að hugsa okkar hagsmunni þegar þeir til dæmis eru að vinna með okkur. Við þurfum að halda undan að þau sjá. En við getum ekki gert í mínum huga nema að vinna saman. Og ef það er eitthvað í kerfin okkar sem er ekki að hvetja til þess, ég tala um að koma í veg fyrir það að fyrirtæki vinni saman, að þá þurfum við bara einfaldlega að laga það. Og ég segi bara að því að hér nefndir Icelandic vörumerkið,
ég nú vonast að við séum konu á þann stað og mér finnst það stór merkilegt af því að Bergþóra kynnti hérna Fisherman's þarna framtækið og Bergþóra kemur hérna inn og eftir og hún kannski leiðrétti yfir áttunum. Ég held sé fyrsta skipti sem að íslensku sjávarútvegur unni saman að svona markasetningu. Þegar ég fer út allan heim þá sé ég Norwegian Salmon allstaðar og ef að einhver greinir það fyrir töðan á mér þá er alveg rétt. Ég hef ekki hugmynd það hver er að framleiða þetta í Noregi. Bara ekki hugmynd. Ég veit bara að þeir eru að vinna saman aðeins og eru búin að búa til ósvæðlega sterkt vörumerki. Og ef menn segja að þeir eru svo stóri, ég fer var á norðausturströnd Bandaríkjanna þar sem að ég leiði mér að fara á svo konu mínu á fína veitingastaði. Hvað var alltaf á matsinn? Feroísalm. Og ég fer út allt aðlega í maturubúður að leita að íslenska vörumerkinu og ég sé bara mjög lítið að því. Og, en við munum aldrei ná árangur í þessu nema aðila vinni saman. En Bergþóra, þú varst búin að byrja orðið. Já, rétt til að þetta er allavega svona hérna, fyrsta stóra samþætta verkefni. Það er sko verkefni heitir Seafood from Iceland og Fishmas er í rauninni fyrsta herferðin sem farið í á grunni þess verkefnis. Og þarna koma fram langflest af þeim sjávarútvegsfyrirtækjum Íslands sem standi útflutningi, þannig að þetta er svo sannarlega skemmtilegt tækifæri hérna á þessu leiti sem við gerum vonum við höfum væntinga til að muni bara verða fasti með sambærilegum hætti og við höfum séð í Noregi og viðhorfskannanir sem við höfum gert hafa bent til þess að viðhorf hérna kunna á okkar svona hérna helstu mörkuðum sé sko ef eitthvað er sko ekki neikvæðra til íslensk fisk heldur en norsks þannig að það er svo sannarlega hérna hægt að er grundvöllur til að vinna á sem að hérna þetta verkefni gengur út á og við erum mjög spennt að vinna. Mér langaði líka að minnast á varandi það sem Þór var að segja á tvennt að það er náttúrulega þessar áherslur, þessar sex áherslur sem að við höfum verið að vinna eftir síðan að við kláruðum þessa stefnumótunar vinnu í fyrra að þar eru hérna var einmitt markmiði með því að búa til svona grunna fyrir fyrirtæki til að koma saman og hérna hún Erna er hér inn á fundinum sem heldur sérstaklega utan um þessi sameiginlegu verkefni með matvælafyrirtækjunum. En svo langar mig líka minnast á uppbyggingarsjóðin, sem sagt uppbyggingarsjóð eftir í þessu samhengi að ég hef svona grunum það að þar kunna leiðnast tækifæri fyrir þessi minni fyrirtæki til að leita sér mögulega samstarfsaðila í þeim ríkjum Evrópu að sækjum styrki og mögulega að nýta sér þann vettvang. En þetta höfum við séð norsk fyrirtæki gera með góðum árangri þar sem að þið fara í samstarfi fyrirtæki annarkvort inn í Rúmeníu, inn í Búlgaríu og geta þannig hérna fengið stuðning til þess og styrk til þess og aukið umsvif sín með hérna í góðri samvinnu. Já, voru aðrir sem vildu koma inn út af þessu? Og ef ekki, þá held ég að við skulum bara en það hentar það ágætlega að því leitum til að við erum að halda okkur við tímamörk. Þetta gefur möguleika þó að þetta sé nú að mínu haldi svona leiðilega heldur það að hitta ykkur. Þarna, þú reynskilir með það, ég minnst miklu meira gaman að hitta ykkur heldur en að gera þetta með þessum hætti en eins og eru möguleikar í þessu. Ég vildi bara svona í lokin þakka ykkur sem að voru á fundinum og tóku þátt í honum. Og ég vil nú líka nota tækifæri og þakka sérstaklega hlý orði í garð starfsmanna utanríkisþjónustunnar og ég er mjög stoltur af mínu fólki og ég veit að það er tilbúð og hefur mikinn áhuga og það er auðvitað sýnir sig að vinna vel með ykkur því að eins og margott hefur komið hér fram að þá er það leiðin til að ná árangri, það er að vinna saman og ég held að þessi fundur hafi reynst okkur gagnlegur en aftur athugasemdir og spurningar þó það er ekki komið fram núna. Við viljum svo gjarnan fá þær og svo bara hlakka ég til að vinna með ykkur áfram Ísland.